Já, velkomin að viðtækjunum, góði gestir. Hér fer fram leikur IBVF og KA í Ólisteild kvenna. Þetta já, níunda umferðin, frestaður leikur síðan á sunnudaginn, þar sem að það var bara vonsku veður hér í Eyjum sem og á Akureyri. Þannig að þeir flugu hingað til Eyja, beint drengirnir frá Akureyri í dag. Vel gert hjá þeim og þið sjáum þá hér rölda inn í mynd. Guðan heit ég og ætla að lýsa þessum leik. Ég var nú bara tilgjöndið það að Sigurður Bragason eða tölfræði Siggi eins og við köllum hann hérna í Eyjum myndi vera með mér en ég nú bara gerðið að búin að hitta kappan, hann hlýtur að vera rétt á kominn. Og það að gera að yes, Fannar is gonna play today. Dennis og hérna þess maður geta að Börkur Bóas Bóason og Gunnar Óli Gústason dæma eftirlismaður Sindri Ólafsson að gera að hérna followa YouTube rásuna þá vitið alltaf hvenær við förum í lofti fáum bara skilaboðum það og svo að Twitterinn, það IBF handbolti við að reyna að gera okkar besti að vera virk þar en ég ætla svona rétt að renna yfir já byrjunarliðin sem að leika hér í dag en við byrjum á KA-mönnum þar númer 1 Jóvan í markinu og svo koma þér og númer 19 Svavar Ingi svo koma þér, afsakið ég að vera hálf kvefaður hérna en það Andri Snær, Dagur, Elvar, Áki Sigþór, Heimir Örn, Daði, Jón Eðar, Jóhann, Allan, Einabyrgir og Tarik starfsmenn og þjálfarar eru auðvitað Stefán Rúnar Árnason og Baldur Haraldsson Já, Sigurður Bragason hérna dett í hús við höldum bara áfram Svo það lið IBVF sem maður við að kynna hér inn eitt að einu Það Gullbarkinn Vilmar sem maður vallar þölur hér í dag En þar í markinu þeir Kolbeinn Aron og Björn Viðar Svo það leikmann nr. 3, það Kristján Örn Kristjánsson, Donni Svo koma þeir allir hérna Magnús Stefánsson, Dagur Árnason, Fannar Þrór Friðgjarsson, Sigurbergur Sveinsson, Elli Snær Viðarsson Theodór Sigurbjörnsson, Róbert Sigurðsson, Hákon Daði Styrmisson, Daniel Griffin, Kári Kristján og Grétar Þór Eyþórsson. Þjálfararnir auðvitað Erlingur Birgir Richardsson, Kristín Guðmundsson og þeim til aðstoðar á bekknum er engin annar en Georg Ögmundsson sjúkraþjálfari og Brynjar Karl Óskarsson. Sigurður Bragason mættur, góði gestir. Yes. Hvað segir þér ekki mín? Ég bara góður. Ekki? Jó. Hvernig leggst þið þig? Ég, þetta leggst vel í mig, en ég verður á veginn að ég það smá stress, bara ég, þetta leggst vel í mig, en ég, það komin pressa á okkar menn, það nú bara þannig. Já, já. En ég hef trú að við höndlu það, það kemur allavega í ljós, ég myndi allavega að skilur það er minni pressa á KA. Þeir eiga ekki að koma til Vestmannega og vinna en IBVF á að vinna KA á heimavelli ég seti þetta svolítið þannig upp Steppi kemur hérna, var hérna í Eyjum gerði gott mót með yngri flokka þeir eru bara hörku flotta að peyja og hérna þeir eru með gult hjarta þarna nokkrir og hérna þannig að þeir gefa sér alveg pottitt alla í þetta En ég, bara eins og ég segi, það kemur snemma ljós líka, ég hef sagði sjá það snemma á þeim hvernig, hvort þetta sé eitthvað stress eða hvað það verður, eða við gerum það sem að fólk nú að búin að bíða eftir í mánuð að liðið springi nú aðeins út og spili hérna góðan leik. Það vel mætt í húsi, það ekki hægt að kvarta í því. Það náttúrulega bara, og það bætist alltaf í þess að krókudíla og við erum, eitthvað 400 mann sem að borga hérna reglulega einhver áskriftagjöld af liðinu og hefur trú á því og hérna styður liðið og eins og við sjáum bara hérna ég ekki viss að sé annað lið á Íslandi með eins góða mætingu Nei, og líka sko heilt yfir sko, þetta bara búið að vera heilt yfir bara í mörg ár Já sem náttúrulega mjög jákvætt en ég verð að spyrja það, horfðir á hérna já, þú horfðir auðvitað á Valur F og ég gerði það Þvílíku leikur? Já, frábær. Var eitthvað skemmtilegt? Þetta var svo sem alveg skrifaði skýr, þetta eru hörku leikur, en ég bara vissi.
Við erum bara að horfa á fullt af svona leiki. Það bara, þú veist, það sama hvaða liða eru. Það alltaf einhvern veginn skemmtilegir og spennandi leikir, sko. Horrið. Ég nú leitir eitthvað búin að horfa hérna á KA TV líka. Ég ætla að setja hérna smá shoutout á þá. Flottir. Að hérna, ég heyri bestir í þessu. Við verum aðeins að step up the game í hérna þessu tölfræðidóti sem þeir eru með, sko. Já, þeir eru rosalegir. Þeir eru flottir, líka skemmtilegir að lýsa og Já, ég hefna... Mér finnst þeir alltof hlutlausir. Ég vil hafa svona, sko, ég ætla að halda mig í BF núna. Ég kom inn á þetta, hérna, kom inn á þetta um daginn að, hérna, KM-menn voru að tala um það í útsendingu og sér hvað við værum hlutlægir, sko. Þannig að ég mjög ánægði með þetta, það smá stríð. Það jákvæmt, þetta byrjað. Já. Þetta var ekki lengi gert, það Tarik. Tarik, sem við veit, þessi góður, þessi, hérna, ég held að þessi eftir að verða helvíti góður þegar það líður á, bara, hann alltaf að verða betri og betri. Svo oft með þessa gæja, sko, maður eru búin að fá alls konar gæja á trial og svona, og það jafnvel stress svona fyrstu mánuðina. Þú veist, hræddur maður að senda þér heim eða eitthvað svona, þetta náttúrulega bara atvinna hjá svo gaurum. Að þegar það fer aðeins svona nýja brumið og stressi, þá jafnvel verða þær einbetri. Við höfum verið með marga svoleiðis gæja. Einhvern veginn? Robertas Pausaulis, hann var svona lélegur til að byrja með, var síðan alveg geðið ykkur, sko. Svo spurning hvernig þessi gaur verður, sko. Já, þetta byrjar í markinu hann Jóhann. Þessi maður Kukumann. Bara búin að eiga þrjá svakalega leiki, sko. Og til að mynda var hann nú bara valdurinn að því að þessum eina tapleik hauka í vetur, það var nú bara þessi maður, sko. En Tarik setur hann að það sko landi, sko. Á gott dagur. Já. Eitt. Að gera að vera virka á tjattinu og skjóta eitthvað á Sigga og okkur og tölfræði og allur pakkinn. Það má ekki vera gróft á hérna. Það hætar YouTube það líka. Ha? Það YouTube bara lokar að það, það kemst ekki inn. Í alveg mér? Já. Ég var nú að djóka, sko. Ég er gaman að svona grófu skotum. Ég bara að kýli eitthvað þegar það verður. Já, þetta góð vörn. Við byrjum í þessari 6-0, saman við gerðum móti FH. Og þetta ríkalega vel gert. Þetta vel spilað. Þetta var, hvað, leikmaður númer 25. Þetta Allan. Þetta færeyingur. Nágrannar okkar. Við fengum nú hann áka til okkar hérna hristir á öllum. Nú meira þess að vara á þeirri æfingu hérna. Áka Egilsnes. Hann kom hérna og var hjá okkur í þriðja flokki, að mér minnir. Já, það rétt. Hann var hjá okkur alveg í 2-3 vikur. Og mamman stoppaði að hann kæmi hingað. Þú, hérna, rifir þetta upp, þá mannir hann eftir þessu. Já, hann var hérna með okkur. Hann langaði að koma. Já, en sko, það náttúrulega nær að vera í, sko, akkur nær færi um heldur en versmanni, sko. Ætli það sé máli. Ég veit ekki alveg hvernig þú ferði það út. Já, þú veist. Hvernig akkur er nær færi um en versmanni? Já. Ætli þessi ekki nær? Nei, ég veit ekki. Nei, það svo langt frá því, sko. Já, stúlkan verður brálaðið. Hvað hann búin að verja? Tvöðum? Já, ég... Þetta títt. Lendur Áki Egilsnes. Stórvinnur okkur, þú að færi. Já. Veistu hvaðan í færi um hann er? Já, ég veit það. Og Þetta fótur. Ég get sagt það, hann frá Vestmanna. Yeah. Það náttúrulega að koma bara hingað. Já, og þess vegna vildi ég kaupa hann, vegna þess að hann frá Vestmanna. Hann grindhvala drápari. Þegar það þess að grindhvala vegar, þá hann on í sjónum að skera það á hálf. Já. Og hann hefur mist bílprófið vegna ölvunarakstur. Skemmtileg. Þetta var tölfræði. Ég var mjög hrifinn á hann. Hæ, Donni. Þetta var varið. Herðu, þú varst að spyrja hvað hann væri komið varið, ég ætla hann að tjóka því. Hann er komið þrjá bolta núna. Já. Þeir byrja bara vel. Heimir og Jón Heiðar skipta vörn og svo. Það blæður eitthvað örlítið úr honum. Jón Heiðari
Nei, þetta ekki... Nei, Allan segir. Allan. Þetta Jésús. Þetta á kollaverja. Staðan bara 4-1 og 5 mínútur á klukkunni. Hvað hann með? Hann með 2-2. Nei, hann tók eitt yfir á hann. Þannig að hann... Já, hann með 2-3. Já. Ég held að ráðið svolítið á því hversu heitur hann verði fyrir Akureyringa. Fannar... Spila hörkuverð. Jæja, ok, við spila... Við spila... Donni setur hann að því hér. Vel gert. Hvaða dúllir í... Hann fær bara að leika lausum hala þarna fyrir aftan. Þetta annað skipti sig ríkja svona á bak við okkur. Á meðan ellið úti þá bara fær hann að leika óáreittur þarna undir. Hann kann ekki góðri lukka að stýra. Þetta var Einar Birgir Stefánsson. Komið tvö mörg. Það lefum að klára. Og skjóttu. Já, þetta var gott. Vel spilað á Fannari líka. Góð klipping. En reyndar var það okkur til haps að minn sýndi, var ekki heimir. Hann datt þarna og... En Donni komst út fyrir hann. Og... Vingarnir í tvö. Jón Heiðar stjórnarspili Káa. Það eiginlega magna hvað hann búinn að taka Svona alvöru framförum, Jón Heiðar. Yes. Það í kontakt og allt, það leikur hann inn. Já, gott Donni. Já, já, allt í lagi. Þetta var bara gott færi. Flott varslaðana, Jón. Ég aldrei skilja Jóhann. Þegar að markmaður kemur svona fljúandi á mótið þér með lappirnar upp í lofti. Af hverju ekki kasta bara í klofið á hann? Já. Þú veist, hann bara löngu lagður á stað með hendurnar hátt uppi og lappirnir kastaði boltanum bara laust í klóða. Kúkófats er meiri sér mikið svona í svona einna móti. Já, vel spila. Vel spila. Já, þetta er víti og tvær. Og tvær, já, já. Allan tíman. Ákveð. Það er... Það er Áki Eilsnes. Já. Áki fíkur út af. Það er ekki víti. Það farði á punktin og ekki vera vitlaus. Jú, þeir dæmdu víti að það, Gunnóli gerði það, Kári fer á punktinn. Ég segi að Kári negl. Hann geymir hérna vippu snúninginn, þá hann gætið síðan. Þetta er ríkalega fallegt víti á öðrum daginn, það eru varinn. Þetta var ekki... Ekki negla? Þetta var ekki negla. Þetta er fjórða. Fjórða... Þetta er ríkalega, ég er nefnilega með hérna út af því að sko... Þegar þú ert að horfa heima þá ertu aðeins eftir á. Þannig að ég að horfa í hinni tölunum til að geta svona kíkt yfir. Ok. Já, jæja. Hérðu, það 6-3 fyrir norðanmenn. Jón hefði vel spilað. Þetta var ótrúlega. Já, já. Já, ég ætla að klára það með Jón Heiðar. Hérna. Já, Jón Heiðar hérna. Bara hversu miklu framförum hann hefði tekið svona. Búin að vera bara lengi í þessu og lengi bara í kringu starfið hann á Akureyri. Og var bara hérna í annar deildinni með Káa og ég held meiri sem hann, ég held hann að það var í Hamrana. En núna hann bara frábær og frambærilegur miðjumaður, stjórnar sem liður mjög vel. Þetta vel spilað. Á, dagur gerir þetta vel. Dagur. Mér veist Fannar, hérna, hafa verið að koma, að það rosalega stígandi í honum, það sem að leik eftir leik. Já, já, við skulum ekki gleyma því að Fannar var meiddur inn í byrjun, tognaði á kálfa og svo í læri. Þannig að hann gat ekki beitt sér, hann var mjög góður móti FA og góður fyrir norðan. Þetta er hörkuspilari. Já, já, hann á hérna, fullt af hérna,
fans hérna á, á YouTube-brásinu okkar. Já. Þetta Jón Heiðar. Þetta var skref á aukastæmt. Svo, já. Vá. Wow. Ég nefnilega að segja, ég, þessi gæi, hann líka orðin svona núna hleypur hann bara í vörn. Hann var svona meiri trúslæti í honum svona, þetta var allt eitthvað svona bara. Já, skríti fyrst við tveðar lengina. Já, bara, hún er þetta bara sjálfsagt mál að hoppa upp og negla. Það frikast. Á, vel spila ákvæðan. Á, vel gert. Þetta sem þetta þennan undir. Þetta við þurfum. Við þurfum að vinna bolta. Að spila sem á handboltamáli kallast vörn. Já, og kannski fá eina smá markvæslu með. Þá hérna, annars eigum við ekki séns. En við erum búin að breyta, konin í 5-1. Nú Elli komin hérna fyrir framan. Skulum sjá hvernig þessi svokallega IPV-vörn virkar á, á KA. Ég hef meiri trú á þessari vörn, allavega á móti þessu liði. Þeir eru með sterkar skyttur sem að, en tæknilega kannski ekki alveg frábærar. Ó, ætti ég búin að ná honum að Þetta skrið til dæmis, þetta ekkert. Já, já, ok. Hendin að það komin upp. Ég að segja að við komum í kannski svona kast vesen með þessu. Já, Kolli klukkabolta. Jæja, fyrsta skotið á Kolla. Já, Maggi. Ekkert dæmt. Nei, þetta var inn í teig en... Næ, ég veit ekki. Bara... Hann baði ekkert meitt, sko. Jó, hætti inn í teg. Já. Já. Jæja. Ég bara meitt. Sýnist mér öllu, ég ætla ekki að... Þú sér þetta betur, ég bara, ég bara meitt. Ég horfði að enda sýninguna. Ertu með svoleiðis? Já, újö. Það rátt í stúdíónu. Við erum með svona var fyrir okkur. Það spurði hvernig þessi örn okkar virkar aftur. Þetta koma svona fát á þá, sjáðu hérna. Þetta verður svona hikandi. Æ, Jesús minn. Einar Birgir. Gerir þetta vel. 9-5. Fyrir Káa. Við erum ekki búin að fá Kára inn á eða Sigurberg Sveinsson. Þeir sita þarna enn sem fastast. En... Og það... Snöggi. Já, já. Hann, já, vel var hann. Kolli var í... 3-3. Arna Dagur, farðu bara allaleg. Já, já, ok. Já, já, Dagur bara að spila svona... Tekur bara á skari og ég ránaði með hann. Ekkert að vera að láta... Ekkert of mikið að dreifa spili, bara nýta þetta færi og... Láta bara vaða á þetta. Fannar... Donni... Já, gott. Ok. 6-9, 12 mínútur búnar og 15 sekundur betur. Fannar eitthvað að kvinka sér í... Er þetta í punktnum eða í náranum? Ég held að þessi nárin... Það ekki gott. Við viljum frekar að hann sé illt í punktnum heldur en að drepa sér í náranum. Af því að þó að hitt sér vont þá lagast það. En nárin er vissum. Jón er vel gert. Það var nú bara að snemma að flauta. Já, Eymir Örn þarna ekki sáttur. Það eitthvað utan mér á góð vörd. Já, gott honni, fín vörd. Já, já, ok. Þetta fínt. Endur. Sko, nú það þannig. Kolli var þetta. Að, þeir sem að vinna hérna undir bakverðirnir verða að fara að stoppa þessi hlaup línumannsins. Herra Bíti, hvað að gerast þetta? Á ekki að fara að taka þetta víti eða? Þetta uppáhalds leikmaður minn í KA og hefur verið í mörg á. Fílíkur toppmaður. Já, setur hann framhjá Kolla. Andri Snær, Stefánsson, þetta maður sem að maður svona sem landsbyggðamaður. Þá undir maður vilja allir væru svona í þínu liði. Þetta bara maður sem gefur sig gjörsala allan í þetta. Þú verður bara topp drengur. Já, hann hérna
Kolli kallar eitthvað á það, eru þeir félagar? Veistu eitthvað um það? Nei, ég veit ekki, þetta var eitthvað kýtugur. Ég geta að lofa því það býtur allavega ekki á andra. Nei, nei, hann gaf honum bara þumalinn hana og allir sáttir, sko. Þeir eru saman, sko. Fannar, Já. Dagur. Ætli, Þetta er gult spjald bara og allir hressir. Heimir, næli sér í gulspjaldi. Það þungt í honum pundið, segja þér. Hvað mótil allir hefði sér? 80? Hann örugglega... Eða hann yngri? Sérðu það? Getum við ekki fundið það í einhvern staðar? Ó. Hann allir... Góðum stað. Hann orðið svona grár í vöngum. Já... Hann örugglega hann Hvernig þetta? Æja, þannig að Nóni Ná Nei Lesin Þarna skutla sér á boltan, við verum að gera þetta sama, sko Nei, það stendur ekki Nei. Steppi ánægði með sína menn Ég held að fara nú að styttast í já, að Ellingur og Kitty takir nú bara leikli og brýni eitthvað hlutina fyrir sínum mönnum. Beggir komin úr, Kári líka, þannig að við förum að sjá breytingu hérna. Já, gott ætli. Ok. Ég ánægði með varnarleikinn í okkar í byggaförninni en bakverðinni verða þar að eiga þessa sendinga betur, meiri handaðinu. Svona já, gott. Á, fínvörð, ok, gott. Þá Maggi fram á þetta. Já, hókundæði. Ok, vel það þarf að detta eitt. Detta eitt og eitt grís. Já. Dagur Gauta var ekki langt frá þessu. Já, nú kveikir þetta aðeins á húsinu. Það spurning hvað, hversu mikið við getum nýtt okkur það. Tarek fer út af hérna og Sigfokuna Jónsson kemur inn á. Það spurning hvernig hann höndlar elliða þarna fyrir framan. Og þarft að vera tæknilega góður á móti þessari vörn og rólegur. Ná, kona á ná þessu bolta. Ná, Kolli verði þetta. Kolli fekk hann í punkinn. Það þarf að vera svona, svona kvöld. Kolli komið með þrjá bolta varða. Tæmiðundur. Og Jóhann komið með sex. Einar Birgir Stefánsson fær kælingu. Tíu átta. Tóni. Sigurbergur Já, já, allt í góð, bara rólegir yes. Það var einn Herri, hann komið sjö Já Sangvat, já Hoppistat Hver með sér það hjá okkur? Herri, það Bergvin. Ég held að Bergvin Haraldsson sé í því hlutur ekki í dag Það reyndar Ásamt Vofa hér, þá þetta ekki alveg Svo erum við að tala um hans hægri hönd Nökkvi Snær Óðinsson Snær Óðinsson sem sem varamaður Nei, nei, þetta alveg pottið hjá þeim, allt í teskið Hörðu, já, ok Og, já, gott, brjóta upp, gott Við vorum búin að fá okkur 7-8 mörk hérna á fyrstu tíu mínútunum En núna, þetta aðeins betra og Já, leiðum við fórum yfir í 5 metrurnina, það bara búið að gæfi munur. Ætli, Hákon með þér, klára þetta. Á, já, já. Ok. 10-8. Ég hefði svo Steppi fara að taka leikli. Ég hefði svo hann vilji tala við á Um 5 metrurnina. Þeir taka markmann út að þeir eru ekkert einu færri, þetta bara jafnmargir. Þeir eru hérna fyrir aftan bekkið í BF Sigurbergur, Daniel Griffin og Kári. Já. Halda sér heitum. 20 sekúndur í manninn hjá Káa.
Áki, þetta er tempólaust. Já, kvalið með þetta. Sjáðu allir aðdráðandi á skotinu og annað verður svo allt miklu tempólausara í þessum vartaleik. Þetta er kvalið. Kolli kom með fjögur, Jóhann með sjö. Kolli var ekki skota á þarna fyrstu tíu myndunum og ég núna bara komin í gang og ég sé það bara á þekki minn mann. Ég sé það á augunum á honum að hann það kveikna á honum, en það vest að þeir eru bara líka með markmann. Já. Það fínt að hafa mæri ekkert á honum. Markaðastur auðvitað fer Donni, svo það Dagur, svo koma þeir Elliði Snær, Theodór og Hákon með eitt. Áki Eilsnes með tvö, Dagur eitt og Andri Snær eitt. Tarek 3 Allan 1 og Einar Virgil 2 En ég verð nú nota tækifæri hérna og við búum hérna á okkur 4000 manna eyju Við erum hérna með eitthvað tæplega 400 manns í húsinu og það er náttúrulega engi frá Káa þannig að þetta er bara okkar stuðningsmenn þannig að það bara til fyrirmyndar hversu góðir stuðningsmenn okkar eru þrátt fyrir lélgengi ég man þá tíð hérna þegar við vorum að spila hérna þá bara við fengum það bara beint í andlitið frá stuðningsmönnum ef að þá var bara verra sótt ef við vorum ekki að standa okkur en fólkið stendur við liðið og það er til fyrirmyndar það er gott sem leikmaður Já og líka sko, það sem kannski líki þessu að það eru svo margir hann í stúkunum sem eru svo bara aðstoðað við frágang eða uppsetningu eða þannig að fyrirmyndar hérna Já, Heimir veit þetta. Hann bara reyf í treyjun hans. Svektur með sjálfan sig. Láta hann vera. Hann svektur með sjálfan sig þannig. Er ekki eitthvað sem getur kommenta hérna hvaða mótin hann Káa menn. Norðan eða. Hann svona eins og einhver leikari. Gæti alveg verið í einhverju svona hasarmynd, svona slagsmálamynd. Jæja, heyrðu, hann búinn að klikka einu og hann gerist ekki aftur. Heyrðu, 10-9, þetta komið niður í eitt. Já, svona, það líka svona stemming í strákunum meiri og já, svona þetta allt annað en var í byrjun. Alltaf vakna. Heyrðu, hann 79 mótið. Takk að hér Jóhann. Jóhann Guðmundsson. Já. Þökkum við verið þetta, vinur. Það gerir hann 39 ára gamlan. Áki. Já, það sagði þetta ekki minn. Donni kominn að það fyrir framan. Nei, já. Já, þetta var einnig hrikalega vel gert hjá Áka. Ég slúta. Hann svona, hann hvort eða leikmaður. Hann svona búinn að eiga alveg frábæra leiki, en hefur dottið bara niður þess á milli. Tók hann ekki gegn í þarna seinni bylginni, Jóhann Gunnar? Jó. Þeir hafa nú tekið marga í gegn. Ég myndi ekki hlusta á það. Jæja, einum fleiri, var þetta besta færið? Jæja, en Hákon verður kannski svo sem að skjóta sig inn í leikinn. Jæja, áfranga. 11-9 fyrir K.A. 10 mínútur eftir að fyrir og kemur ákja á Jón Heiðar á fín vörn Setur hún að því fótinn á Becka K.A. menn að fá inn sinn mann þannig að Það orðið í aft í liðum núna. Það tókuð markmannin út. Já. En hann kominn inn aður. Já, þarna, nei. Þú verður að ná þessum bolta, Donni. Það bara þannig. Og það vel staðsettur. Gerir þetta á harfylgi. Já, ég held bara að þetta sé bara rétt. Já, ég held að þetta sé bara... Rann bara. Hár rétt. Vinda var mjög góð. Já, 13-9. Þetta var það Sigþór Gunnar Jónsson. Það þá skipta... Sigþór að skora sitt fyrsta mark. Daniel Griffin komin inn á. Og Dagur inn fyrir Donna og Fannar. Það eru hotnamennirnir og markmaður sem halda sig frá upphæði. Já,
Er að rúlla liðinu. Já, Daniel, svona gerir kemur þetta. Inn á Daniel. Gerir þetta harfylgi. Já, vel gert Daniel. Og Daniel er góður í vörn, mjög góður. Við spilum honum mikið í fyrra og letum hann taka vörnin hann fyrir Agga mikið. Þannig að hann kann þessa vörn upp á tíu, sko. Og hann, ég ætla nú ekki að jinx hann, en hann mjög erfitt að fara á milli 1 og 2 þegar að Daniel hann. Eða kemur hann á milli 1 og 2 á fyrir heim. Nei. Ok, góð vörn, góð vörn. Maggi og Ölli gera vel hann. Ok. Maggi stíður vel út. Já, ég held að þetta sé bara hárið að Sigurbergur leipir inn í liðina á honum að það. Þá kemur Andri Snær inn á, hann brennir ekkit oft af. Það bara þannig. Við verðum bara að treysta að kolla. Það mark, 14-10. Þetta áhlaup sem að við komum með, annað það fjara aðeins út. Nú vorum búin að minka niður í 10-9. En við sjáum, við spilum bara með 5 sóknarlega ellið leysir. Dagur, Hákon. Hvað gerist þarna? Nú við fengið holbóan í nefið. Já, já, þetta var. Hann þarf að fá aðhlynningu sem þýði þá 3 sóknir. Nei, vonum að hann ekki meitt sig alvarlega. Hann þarf að skipta. Hann nefbrotinn, segir Heimir. Það vandar Goggi kallaður á hinum bæknum. Hann fékk þarna óvilja verk. Já, það var engin spurning, sko. Þetta Allan eða ekki? Allan Norberg er samkvæmt í sem að allavega Heimir segir, þá var hann nefbrotinn. Það alltaf margir færeyingar sem horfa á leikina, það spurning hvað þeir skiljið þetta. Það að googla hvernig maður segir nefbrotin á færið, sko. Það rúlega bara nefbrotin. Nei, við vonum að vont fyrir þá að missa hann og hann er flottur. Við sendum honum að sjálfsögðu hlýja strauma. Það þarf börur. Þær eru hérna fyrir aftan. Nei, þetta nú aldrei gaman að sjá. Þá koma þér í gæslunni, Jónatan Guðni og Hjálmar. Þetta hundleiðilegt að sjá, alveg hundleiðilegt. Við sendum honum líða drauma og fólki gerir það nú líka hérna. Já. Klappa fyrir honum. Vonandi verður hann fljótur að ná sér. Þetta eitthvað sem við viljum aldrei sjá í Þróttahúsum. Það var það Guðni Davíð Stefánsson sem kemur til leik svo þurrkar gólfið.
Mér sýnist nú bara að vera að hringja á sjúkrabíl. Sjúkrabíl. Já, já nú engjar, hann nú alveg með meðutund og svona, já, þannig að, en þeir ætla ekki að taka neina áhættur og það náttúrulega bara eina vitið. Hörðu, en eiginmenn eru ennþá innum færri. Beggi ennþá með tvær mínútur. Rósa Staffinu hérna í íþróttamiðstöðinu sem eru öll komin í sín hlutverk. Þar. Dagur. Daniel. Daniel. Þetta var gott skot. Vel varið. Þetta var gott færi, einu færri. Þannig að ekki dúta það að setja. Káamenn róa, skipta. Fyrsti sjúkraflutningamaður er kominn. Inn á kemur Tarik. Áki. Heimir spila núna sóknina. Annar. Stendur vel hana. Daniel gerir vel hana á móti. Heimir. Stuttu sekundur í manninn. Nei. Það bara stokkið upp á 10 metrum og hamrað á markið. Þetta var líka bara beint á kóla. Við skiptum markmann. Já, Björn Viðar. Björn Viðar Björnsson. Kemur inn á kolli ósáttu með sjálfa sig. Heðlilega. Jafn markir, 15-10. 15-10. Daniel. Fríkast. Fannar. Aftur Daniel. Dagur. Já, gott Fannar og klára þetta. Vert. Já, hrikalega vel gert þarna. Kraft mikið. Það ótrúlega. Sterkur Fannar. Ég hef séð þennan dreng í lyftingasalnum og eins og alla í íbjafniðinu og hann með fingra á stöngunum heldur en margur. Jón Heiðar. Tarik. Á, Bjössi verð. Já, nákvæm það er næst í búinn á þessu. Sterkur hættur hann menn. Ellingur og Kitta ekkert alveg fænt ánægði með dómarna. Línus Eirík. Daniel á að gera betra það. Þetta verður Fannar að loka á. Sigurbjörgur komin inn á aftur 16-11. Beggi. Þetta er bara hrikalega vont. Þetta er bara alls ekki gott, sko. Við erum að tala það að Káa getur komist í 6 mörk. Þetta er Jón Heiðar. Inni. 17-11 og það er ennþá 3 mínútur eftir. Já, við erum bara hálf kjaft stopp hérna, það er verið nú bara viður kennast. Róbert Sigurðsson, Akureyringur, er nú kominn hérna. Úr galanum, auður á fínar innkomur. 17-11. 2.5 eftir. Þetta er skot. Já, ok. Maggi gerir vel hana. Já.
lína rétt Tarik fór þarna í eitthvað sirkus sem að hann þegar það lína var á markmaðurinn. En þetta var eitthvað miskilningu, Tarik fór í loftið eins og það ætti að fara eitthvað sirkuskerfi í gang og endaði bara inn í teiknum. Þegar nú þurfum við bara að fá mark. Já, er hægt að skora 6 í einu. En við þurfum mörg. Já, ég býði bara lítið og býði bara meitt í einu. Já, Fannar, þetta vítið. Nei, þetta vítakast. Það langt inn í teik. Það náttúrulega bara engin spurning, þetta vítakast. Þannig að það komin aftur, Robert. Hákon leysir. Sóknarlega er þetta ekki fallegt hjá okkur. Annar blautur, hvað að gerast þetta? Mínúta á, já, 9 sekúndur í hálfleik.